martang yang mahita. Asini roha marihamu doh damena sian debata mata dot nasihat Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ora semari hita salu nahatani debatari kita iman atar surat di buku Pesalmen 107 ayat 15 satu ayat 10 songono mahatani debata. Songo duh do ari-ari ni jolma nagali. Marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai di bulus adogu ibana jadi dang disibe jaradang terteddabe inganan nai. Alai anggo asini rohani Jahuba sian saliling nado rodi saliling na diakka nama kabiari ibana jala hati koranna marnini marnono diakka nama ngaraduti padanai dohot patu pahon akka patik nai ido sahana donga saha porsiao di bagasan Yesus Kristus armusada edde na diciptahon niamata almarhum amang potas rubah nama setabu ede di dehon apalagi molo bui di dehon gabungan mulai sekolah minggu remaja ama ina do perhalado apalatung tabuma molo di dehon ede na berjudul bagai bunga baku lapatan na molo te dehon ni Bairama tabuni ede jala di barhon ede do ngulu ni jolmai songon bunga-bunga songon nama ngerbang alai dan dohon namase ditikina malos do ilosido sada nanaing dohonon ni par pesalmen ido sada dirajumi ibana di bagasan nguluna nama dok ima ngoluni na porsiai ngoluni akka jolma na tinoppa ni debata ngoluni hita jolma di portibion di do ibana do di ayat 15 menaking songon duhu do are-are ni jolmai marbunga ibana songon bunga di ladang alai ditikina malos do museng atong na parjulo na nendohonon ni parpesalmenoddo ima singkat dongulu ni jolme satokid dongulu ni jolme alai nendohonon ni parpesalmen nampe satokin ngulu ni jolme ikko dohonot tado songo paddo ni ibane nakengani disido dihilala ansini rohani dipata bohando hita jolma ima mbui taida di bagasan ngulu tahun molo naing tadok di pertiken naingon ngulu tahun ngulu napar satu kinado ido donota lapatan na molo tadok ngulu par satu kinan hidup kita ini begitu singkat ido diben amata potas purba di bagai bunga baku asa di masane asa sudido ngulu tahun mempergunakan alat hilalado per satu kinan. Bagaimana kita mulai dari anak-anak kita mau kita buka imanak muluta lem sembedak danak di masa muda remaja satu na dewasa satu nama tua kita akan mengalami sebuah proses di bagasa kata nih di batang. Lapatan na yang berengot tado disi di bagasa ngulu tahun mulu tadok par satu kina dongol tahun hidup kita ini hanya sementara. Deben na adong musi ede hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini hanya sementara. Satu kido. Atong naneng persejaran na arga nani do ni para pesalmen tu hita ima di portibio ngulute memiliki makna
lau betuduhon mencalangkan Tuhan Allah sotabo to sari-hari kita malas songo pada songo bunga-bungai malas ditikina dan tabo to kita sari-hari atong sada nama saya arga di bagasan gulita dimana karena hidup ini bukan hanya berbicara tentang kehidupan yang kita alami di dunia alai neneng manotong tunggu tanaman tu sering liling na do lapatan na asa unang ala ningulu na par satu kinanom hidup yang sangat singkat ini akhirnya kita gabe mago ngulu na manotongi na saliling nililing na hidup bener ibana asini rohana sang liling na do na naik satu ita hidup bener kun tuhalak akka na magkabiari do jala hati koran na satu na marmini marnono balapatan na terus menerus ketika kita hidup di dalam Tuhan. Na padua ko na indohonon ni turbuko do to hita ima dia cari do hita di bagasan mulut tamak kilalahon kehadiran Tuhan dalam hidup kita ini. Menurut di bagasan mulut ton bagaimana kita merasakan kehadiran Tuhan dalam hidup kita. Betul sahadi sada nanang dohonon na molo tahilalado kehadiran Tuhan di sudi perdalanan di nguluta tentu dia kadamang do dainang coba juta bayakon molo tahilalado di bagasan perdalanan di nguluta bahwa kita merasakan dalam hidup ini ima kehadiran di bata di sudi lakata di lota itu hanang berungut tadi sih kita akan menjadi ima pemenang kita akan menjadi mengingat imana kengani belgani holong ni rohani dewata belgani asini rohani dewata tentu saja di na mengubah rohani para pesalmen bahwa dewata adakah meninggalkan imana tetapi dia menyadari kehadiran Tuhan dalam hidupnya di boto ibana dui di lehon ibana dui hidup mulu di bagasak kalak na mangulu di hatani dewata bahwa dia akan merasakan sungguh-sungguh kehadiran Tuhan yang mengubah hidupnya sehingga dia tidak pernah imanakan ingani di bagasan nagabi memulakan akan aja tetapi dia merasakan terus menerus kehadiran Tuhan sehingga tidak ada waktunya tidak ada dirinya dalam kejahatan apatan naholan di bagasak kolong dohok makilalahon hatani di batado ibana ala terus di mana sungguh-sungguh merasakan nak kaningani hadirion mana hajong-jongan di bata di bagasa keluargana nang ulon nakan upare na batuluhun nama sebelga berengot tasit trupuko dia makadamang ima mangulu di bagasan biar mida Jahoba ummah natabiran nak yang di perpesal ini isilah hidupmu dengan takut akan Tuhan tanpa kasih ibadah dia isa pupiti ala yang gua sini rohani Jahoba sian saliling nadui rodi sandilinga diakka nama kabiari ibana jala hati orana marmini marnono batemu marah Padohanodo nana yang Jumat tadi bagasan muluta songo padok ni parpesanan ketika kita menyadari bahwa kehidupan ini sangat singkat usia yang semakin bertambah dan waktu yang cepat berlalu alani ahame benot telak gani mengisi kehidupan kita ini di mana mah tabaima mangulu di bagasan biar mida Jahoba takut akan Tuhan merupakan sumber kehidupan kita. Bukan hanya itu saja, tetapi dalam ketakut akan Tuhan akan ada iman akan kebahagiaan dan ketentraman. Ima mengulu di bagasan nakkaningani nama dui nakkaningani pandonganion do kehadiran di dewata yang dia melindunginya. Sediame sian akasabil ni sibulis. Koni otot tar di bagasan muluton ay nagudang do akasibulis na meoteo do laho mangal tupita alanik ko di do mangulu molo di bagasan di batahita hidup bener isi Paulus di wali molo di batah dong ata isi baru tanang dong kenapa karena kita menyadari bahwa mangulu di bagasan biar mida Jahoba hidup
takut akan Tuhan akan memberikan kita kesempatan ima menada sakap di Tuhan na luar biasa. Jadi molo taduk biar mida Jehovah sarupa di soman na hidup di Jakobus opa ayat 10 nomi. Gabe danga dong be pakilalan na alani dirina, tidak lagi yang menyombongkan diri, tidak ada lagi di situ i menakangani olan popularitas danga dong be di situ na petuduhon hajakon na kenapa? Karena dia sudah disentuh karena hidupnya hanya takut akan Tuhan. Na parpurima dia makadong asaha pursya. Nanain dohonon ni parpesal menodo masai unik dunia no alai ikut tengok do ima papumuma arta na dibano kijang. Ala parsakina do ala songon bunga songon alugu sabing do songon bungai do nakengani nando do parpesal meni. Alai ta papumuma arta na dibano kijang unang ma na di portibion. Yo ben nama setakas do didok to kata Yesus di Matius 10 ayat 20 onomi ai aha magunana dio moho di portibion alai mago todim mago hangulun na se aha magunana sa itapa pungu arta na di portibion guk artata guk sinamota pejabat kita luar biasa kubuta do akana asing alai anggo mako do todim amang dotto inang tinggal do hidup benedo Raja Alexander luar biasa do Raja Alexander Ramadohi ropia tu portibion dang adong mabuan arta hidu ngotota jalalau biasa portibion dang bui mabuan arta las adokian amang inang Rolex jam tangan Rolex na erga dang buga no mu terbuka ni jolma di terbuka ni pino parmi di arke cicimu berliat do cicimu mas do dia Persia mau dangan pala sone tumbu tun na jari-jari tinggal apa nggak lu jauh nggak mago hari-hari mago hadir tahun alani pepungu-pungu na di portion na ningalang ni do tasihi tapi manangaham buano mudang adong bepelinggo ipa masuk ma sipatu naroa sipatu nasogu pakini beju manang jes nong buruki anggu jes na beru tong do ditur dibuat be to apa lagi nero asi marohani ngomate dangan pibidereng namate ge bitur dibumma artane mang dang adongi tong do ikon tinggal alani morodo sone papu ma artane di bedo jangi arta na subu yang langi ni do taski mata papu harajoni di batama nama notong na sendilinge sayurang maholan arta portibion anggo arta portibion alau salpudi nendo ono kudang na so perlu alai unang ma tusi ngulung unang ma tusi ta berpaut unang maholat tu hebeng dang nama do na so perlu hebeng uang itu baik uang itu bagus tetapi bagaimana kita mengumpulkan kerajaan Allah, mengumpulkan harta di bagasan ima di bano gicang itu no perlu. Namar lapatan tapak kemah tiki taleo ma ima nguluta soholan mangoloi di batama kita terus hidup kita ini kita isi dengan soalnya takut akan Tuhan. Biar mida Jehovah do mual ni pasu di ngoluta. Amin. Mauliate mariho ali Tuhan dewata marhiti hatam nabadi. Amin.